Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala likulli syai'in sababa, fa atba'a sababa wa anzala ala 'abdihi kitaban ajaba, fihi min kulli syai'in hikmatan wa adaba. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ulil kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ziham. Amma ba'du. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, sidang jamaah tarawih yang kemana pada riamasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur yang senantiasa kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, accaringana enrengnge pappalalona itu Puang Allah Ta'ala, sehingga alhamdulillah pada malam ke-6 bulan suci Ramadan ini, engkaki nawereng Puang Allah Ta'ala ajjappa-jappa tubu, engkaki nawereng Puang Allah Ta'ala adising-disingeng watakkale, teppe enrengnge tau lao ri alena, sehingga pada engkaki hadere roa-roa sri bola mapaccinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga laing yakkattai sangadinna melo maki sappai enrengnge tuntui rio simatana Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam yang tak lupa kita curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nabi yang engka riutus ri Puang Allah Ta'ala turung ri lebo'na iyewe tanae. Sarekkoammengngi iyaro idi rupa tauwe engkaki mattuju laleng. Sarekkoammengngi iyaro idi rupa tauwe engkaki simata matturu ri tujunna parentana agamae, mannini ri tujunna pappesangkana agamae, nawedding ilolongeng asalamakeng tuwo ri lebo'na iyewe tanae, makkutoparo asalamakeng mannennungeng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sidang jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, ilalenna iyare wennie, de' to matti iya umettabu pa narekko maccaramaka. Yakko lettu'ni pajatona. Sabara-sabara maki de' umetta. Yakko lettu'ni matu Pak Preston. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah tarawih yang kemani pada riamasei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki napancaji Puang Allah Ta'ala idi rupa tauwe ri lebo'na iyewe tanae. Engkaki napahadere Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iyewe tanae. De'tu napancaji bawang Puang Allah Ta'ala. Makkedai pattarona anre guru patirotta, seddie anana pura de' nessu mita tajang ri lebo'na iyewe lino, sangadinna pura mui sipakkasse janci enrengnge sipakado ri olo alebbirenna Puang Allah. Jadi, iyaro idi rupa tauwe engka janci ri laleng pettang itiwi messu mita tajang ri lebo'na iyewe tana. Tentu pada masahoroni ri sese alebbiretta maneng makkeda, akkatta madeceng naengkaki ripancaji, naengkaki ripahadere idi tauwe ri lino, iyanaritu nasaba meloki massompa enrengnge makkasiwiyang lao ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Na pura de' upancaji bangsa jingnge enrengnge rupa tauwe, sengadinna pada melo'mi massompa lao ri ale malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyana totongeng linota idi rupa tauwe ri lebo'na iyae lino cinampe kalaleng. Atuo-tuongetta idi rupa tauwe ri lino, tennia atuo-tuongeng manennungeng. Nasengnge to materolota makkeda, silampe-lampe umuru'na tasseddie tau, pasti pada akhirnya dia akan mati. Namuni tu maraga lampena umuru'na tasseddie tau, pasti cappa-cappa'na mate. Nasaba magai, seandainya engka atanna Puang Allah Ta'ala de'na mate, nasaba tanrengenna pangka jabatanna Nabitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam to de'na mate. Seandainya engka rupa tau de'na mate, nasaba atanrengenna, abbakirenna, akkarungenna Nabitta na Muhammad to de'na mate. Seandainya engka atanna Puang Allah Ta'ala de'na mate, nasaba kessinna ibadana, kessinna sempajanna, puasana, sikkiri'na, parengngeranna lao ri Puang Allah Ta'ala, majeppu Nabitta na Muhammad to de'na mate. Tapi magi fale nakkeda Puang Allah Ta'ala ilalenna Korang malebbina, "Innaka mayyitun," majeppunna iko Muhammad, mayyitun, mate tokko, "wa innahum mayyituna," nennia manenna rupa tauwe mayyituna, mate maneng. Nasaba memang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napancajingekki iyaro lino onrong addare-darekeng. Iyaro lino napancaji Puang Allah Ta'ala pada lao seddi dare, mattaneng-taneng maki idi rupa tauwe ri lebo'na iyawe tanae untuk anyameng-nyamengeng matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi nigi-nigi to taneng deceng, maka insya Allah deceng matu ripitayangngi ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi taneng anu maja, majeppunna ja to matti riwalengi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puncuna ada makkeda, atuo-tuongetta idi rupa tauwe ri lebo'na iyawe tanae, ebbuki bokong temmawari maega, nasaba magai. Allalengetta mattuju ri akhera merupakan ittasi maloang temmakkewiring, malamung temmaggangka, na iring anging teppaja pole, natappo bombang temmallawangeng, pallawangeng temmaka bela, sompereng temmaka etta. Jadi iyaro lino onrong mappannessa. Salama'na rupa tauwe matti iyarega macilakana, okkoro lino onrong mappannessa. Massennang-sennanna matti rupa tauwe iyarega manrasa-rasana, okkoro lino monro mappannessa. Muttama'na suruga tauwe iyarega ranaka, okkoro lino monro mappannessa. Olehnya itu, tapakkeguna wettu madecetta, tapakkeguna umur engkae napinrengekki Puang Allah Ta'ala, teristimewa ri lalenna iyae uleng Ramalang, nasaba siaga egana uleng napancaji Puangnge, iyaro uleng Ramalang mancaji uleng kaminang malebbi iya engkae napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iyae. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro uleng Ramalang, uleng mabbarakka, uleng pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu idi umma'na Nabi Muhammad, narekko meloi ipasibbanding sibawa iyaro umma-umma marioloe, majeppunna engka dua faktor nakalangekki umma marioloe. Jadi ketika umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau dibandingkan dengan umat-umat terdahulu, maka ada dua faktor yang menyebabkan kita kalah dari umat-umat terdahulu. Iyaro umma marioloe malampe umuru'na. Jadi narekko malampe umuru'na tasseddie tau, berarti malampe wettunna beribadah ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba malampe umuru'na umma marioloe, masagena wettunna, malampe wettunna untuk sujud makkasiwiang berarti iyaro idi tauwe nakala umuruki umma mariolo. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan rambu-rambu, 63 taung umuru'na Nabitta narewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ibandingkan iyaro umma-umma marioloe, maddatu-datu taung, bahkan ada yang sampai umurnya ribuan tahun. Engka umma'na Nabi Nuh mencapai 950 tahun, bahkan umat-umat yang terdahulu lagi massebbu-sebbu taung ettana nappa mate. Ini umma'na Nabi Muhammad kurang lebih 63 tahun. Engka itu napinrengngi umur Puang Allah. Naekiya nasaba engkangenna uleng ramalang nawerekki Puang Allah Ta'ala, engkangenna uleng ramalang napancajingekki idi rupa tauwe Puang Allah Ta'ala, sekalipun umur kita pendek, tetapi wedding itu diimbangi, bahkan dikalahkan ibadah-ibadahnya umat terdahulu. Nasaba magi, iyaro Puang Allah Ta'ala napalleppi-leppiwi pamale'na, napaliccu-liccungi appalanna, tassiddi deceng engka ripegau teristimewa pada bulan suci Ramadan ini. Deceng engka ripegau ri lalenna uleng ramalang, iyaro pamale'na napalleppi-leppiwi, enrengnge napaliccu-liccungi Puang Allah Ta'ala. Nulle engka makkutana makkeda, aga buktinna makkeda iyaro umma marioloe malampe umuru'na? Apa buktinya kalau umat-umat terdahulu panjang umur? Engka sewa wettu Nabitta najoppa-joppa, engka naita Nabitta seddi makkunrai terri ri wiring kuburu'e. Jadi iyaro Nabitta naddepperi iyaro lapong makkunrai ri seddena kuburu'e terri tassimu-simu. Jadi makkutanani Nabitta makkeda, aga passikokomu terri? Mappebali iyaro lapong makkunrai, makkeda, "E suro matanrena Puang Allah Ta'ala, terrika kasi nasaba wengngerangngi anakku, iyaro kasi anakku malolo mupi umuru'na namate. Iyanaro naseng pataggiling parengngerakku na uterri." Jadi makkutanani Nabitta makkeda, "Siaga metto umuru'na anakta namate?" Makkeda iyaro makkunrai, "E surona Puang Allah Ta'ala, 300 mi kasi taung umuru'na namate anakku. Mate malolo anakku." Kita coba dengar. Iyako 300 mi taung umuru'na umma mariolo namate, iyaseng mupi mate malolo. Buktina iyaro makkunrai terri ri kuburu'na anakna, aga saba'na? Nasaba nengngerangngi anakna, nasaba mate malolo kasi anakna. Jadi makkutai Nabitta makkeda, "Siaga metto umuru'na anakta namate?" Makkeda, "Nappi kasi 300 taung mateni." Ini menunjukkan majello itu makkeda, iyaro umma mariolo malampe menumitto umuru'na. Nasaba iyako 300 mi taung umuru'na namate seddi tau, iyaseng mupi mate malolo. Sininna tomatoa malebbiku, saudara-saudara malebbiku, jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, iyaro umma marioloe di samping malampe umuru'na. Yang kedua, nakalangekki di umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro umma'na umuru'na umma mariolo malampe. Yang kedua, maloppoi watakkalena. Jadi umat-umat terdahulu itu mereka memiliki fisik yang besar dan kuat. Jadi nalani magalani enrengnge maloppo watakkalena. Sehingga narekko beribadah ri Puang Allah Ta'ala, mereka kuat dan tahan lama. Nasaba kalau seperti baterai ABC, kuat dan tahan lama. Nasaba magi, maloppo metto watakkalena iyaro umma mariolo. Jadi narekko ini mattaraweki arua mi rakanna, mattaraweki 20 mi rakanna, iyako ibadahna iyaro umma mariolo, jangankan 8 dan 20 rakaat, ratusan rakaat, bahkan ribuan rakaat mereka mampu lakukan. Kenapa? Karena mereka memiliki kekuatan fisik yang lebih besar, mereka memiliki raga yang lebih kuat dibandingkan ini umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iyana dua masalah nakalana, nakala umuruki, yang kedua, nakala watakkaleki. Aga buktinna makkeda iyaro umma mariolo malampe umuruna? Nabi-nabi terdahulu malampe umuruna, maloppo watakkalena. Yako meloki bukka sejarah, iyaro pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, wettunna melo risunna, aga napake massunna? Wase. Bandingkan gara itu mana? Piso. Nasaba atanna Puang Allah Ta'ala yang pertama mammula-mulana sunna pangulutta Nabi Ibrahim, narampeni mabbicara makkeda, iyaro Nabi Ibrahim wettunna melo sunna aga napake wase. Idi umma'na Muhammad piso begini goncing. Jadi bandingkan dengan ini menunjukkan bahwa umat-umat terdahulu itu mereka diberikan kekuatan, mereka diberikan fisik yang besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga mereka kuat dan tahan dalam beribadah kepada Allah. Nasaba maloppo metoi watakkalena, magala watakkalena. Jadi dua tu nakalana, nakala umur, yang kedua nakala watakkale. Jadi di samping mereka panjang waktunya untuk beribadah, ketika mereka beribadah, mereka pun kuat dan bertahan. Nasaba mage, maloppo metoi watakkalena, berarti malampe umur mencari pindangannya di Puang Allah Ta'ala. Tetapi makkedai agamata, jangan berkecil hati, jangan bersedih, apalagi galau. Nasaba engka nenna iyaro bulan Ramadan, napahadere Puang Allah Ta'ala, ini adalah merupakan bulan istimewa. Namuni nakala umuruki, nakala watakkaleki, akan tetapi kita mampu mengimbangi, bahkan melebihi ibadah-ibadahnya umat terdahulu. Nasaba magai, nasaba appalanna iyaro tasseddi deceng ipegau ri lalenna uleng Ramalang, napallebbi-lebbi Puang Allah Ta'ala. Ina tunaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamun nasa ma fi syahri minal khairat." Bennengngi naseng iyaro rupa tauwe, napahang madecengngi deceng engkae natampu iyae uleng Ramalang. Latamannau ayyakuna Ramadana sanata kullaha, majeppunna iyaro idi rupa tauwe, melo manengki pancajiwi 12 uleng, mancaji maneng uleng Ramalang. Jadi tapake guna wettutta, tapake guna umurutta untuk mattongeng-tongeng pakalebbi enrengnge pakaraja iye apolengenna uleng Ramalang. Aja to mattunda-tunda ri tujunna decengnge. Nasaba iya tu amatengengnge narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala, aja to makkeda to pemengpi. Sebab iyaro amatengengnge rahasiana Puang Allah Ta'ala, tidak ada jaminan makkeda apakah kita masih mampu untuk mendapatkan Ramadan tahun yang akan datang. Nasaba iya riasengnge amatengeng, de'tu namakkeda macoa pa tauwe namate. De'tu namakkeda malasa pa tauwe namate. Nasaba tania to macoa mate, tania to malasa mate, tapi to tuo mate. Ina tu nakkeda to matarolota ena. Narekko meloko mala aggurung riasengnge amatengeng, conga ko mitawi buana kaluku. Iyatu kalukue maddupa-rupa tu buana, engka barakko, engka bakka, engka malolo, engka beccu. Na de'tu makkeda iyapa nataddenne kaluku maloloe, narekko cappu manenni kaluku matoa. Mabiasa engka muni taggattu kaluku matoa, mabiasa engka muni taggattu kaluku marakkoe, kaluku lolo yolo taddenne. Makkutoni riasengnge amatengeng, de'tu namakkeda cappupi to matoa nappa mate malo, de'na makkeda labo manengpi jandae nappa mate anak dara. Mabiasa mate anak dara engka mutu janda lolo. Mabiasa mate kallolo engka matu to mate joppa-joppa. Nasaba iyaro mate nappa cek nappa lasa. Makanya iyaro to macana makkeda, jangan tertipu dengan usia yang masih muda, sebab tua tidak menjadi syarat untuk mati. Jangan tertipu dengan tubuh yang masih sehat, sebab sakit juga tidak menjadi alasan, tidak menjadi syarat untuk mati. Siaga tu egana iruntu ri tengngana kampongnge. Engka kasi seddi anana, naparke tomatoanna nasaba malasa tomatoanna, alena jampangi tomatoanna, alena murusuki tomatoanna nasaba malasai. Ternyata yolo mate pajjampana na iya to malasai. Ini menunjukkan bahwa iya tu amatengengnge merupakan rahasia dari Puang Allah Ta'ala. De'gaga anu ripancajinna Puang tena mate. Itu nasengnge to matoata makkeda, ena hakika ko riasengnge amatengeng. Makanya Nabitta, "Takhaf minal mauti," waspadalah terhadap kematian, "fa innahu miqatun laka," nasaba iyaro amatengnge pasti pada natuju maneng ko iko rupa tau. Iya ku pole yasengnge amatengeng, nasengnge to matarolota, pabbura de' nakkeguna, baca-baca de' nakkanre. Upakkolingngi paimeng, iya ku tappole yasengnge ajjaleng, baca-baca de' nakkanre, pabbura de' nakkeguna. Mate maneng. Rakyat beccu mate to, pejabat mate. Rakyat biasa mate to, arung matasa mate. To kasi-asi mate, to sogi mate, pecco dada. De'gaga pasilaingenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro ri kampokku engka yaseng ambokku. Namu ambokku mate to. Apalagi ko ambokna itu. Sininna teman-teman lebih. Sesuai malam minggu jamaah tarawih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kemudian yang terakhir, makkeda, engkaki napancaji Puang Allah Ta'ala idi rupa tauwe ri lebo'na iyewe tanae. Lellorang itu mebbu bokong temmawari mega untuk mangoloi esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, mudah-mudahan momentum Ramadan yang sangat mulia ini, tennapodo ilalenna iyaro uleng Ramalang, engkaki idi rupa tauwe wedding pakessingiwi hablum minallah, assisompungetta sibawa Puang Allah Ta'ala, wa hablum minan nas, enrengnge assisumpungetta, assiamase-masetta padatta tau ripancaji. Nasaba mega tau makessing hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, tetapi masalah salai hubunganna mabbali bola massikampong. Padanna rupa tau, makkeda gurutta, de'pa nariabbilang tau salama tongeng-tongeng. Engka to tau makessing hubunganna padanna ripancaji, makessing hubunganna mabbali bola massikampong padanna rupa tau, tetapi de'si napegau'i aga mancaji parentana agamae, temmassempajanni, temmappuasani, temmassekke'ni, dan lain sebagainya. Makkeda gurutta, de'topa nariabbilangiwi to salama tongeng-tongeng. Olehnya itu, iyapa nariangga salama tasseddi tau, makessingngi hubunganna menre ase, ata sibawa puanna. Yang kedua, makessingngi hubunganna padanna tau ripancaji, padatta rupa tau. Maka insya Allah, ketika hablum minallah wa hablum minan nas makessingngi, insya Allah napasalamaki Puang Allah Ta'ala. Ini tu nakkeda Puangnge, "Duribat alaihimudz dzillatu aina ma tsuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas." Acilakangeng tujui tasseddi rupa tau, aina ma tsuqifu, di mana pun ia berada, illa bihablin minallah, sangadinna to engkae pakessingi hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, wa hablin minan nas, enrengnge pakessingiwi assiwollong-pollongenna padanna tau ripancaji. Ramadan hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Apolengenna Ramalang, ipakessingi ibadata ri Puang Allah Ta'ala. Hadireki mattarawe, isalai bolata, isalai anontongetta, hadireki nasaba magi, melo ipakessingi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, kemudian ipakanjaki hubungatta massikampong, hubungatta mabbali bola. Itulah tujuan dan fungsi kenapa Ramadan hadir, engkaki napancaji Puang Allah Ta'ala, barakkuammengngi iya dua sewa-sewa, ipakessingiwi assihubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, enrengngi assiwollong-pollongetta pada tau ripancaji. Jadi, alebbirenna tu rupa tauwe ri sese pattangngana Puang Allah Ta'ala, de'na taggattung pole ri atanrengeng pangka jabatanna rupa tauwe. Alebbirenna tasseddi rupa tau ri sese attangngarenna Puang Allah Ta'ala, de'na tangnga Puangnge ri akkarungenna tasseddi rupa tau. Alebbiretta iyaro rupa tauwe ri sesena Puang Allah Ta'ala, de'na pesogi ri sesena Puangnge. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka itulah orang yang paling mulia di sisi Allah. Inilah tujuannya puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, supaya kita mampu menjadi pribadi-pribadi yang bertakwa kepada Allah. Nasaba pede malamu taunna tasseddi rupa tau ri Puang Allah Ta'ala, maka akan semakin tinggi derajat dan kedudukan. menunjukkan kita di mata Allah. Olehnya itu, aja na sipandang-pandang enteng padatta rupa tau. Iyaro matanre pangka jabatanna, aja dipandang entengi kasi pakkampo biasae. Iyaro matanre akkarungenna, matanre abbatirenna, aja itu natune rakyat biasae. Idi to engka nawereng asagenang waramparang Allah Ta'ala, jangan menghina saudara-saudara kita yang berada pada ekonomi yang di bawah. De naweddikki sipakatunai, de naweddikki siare-are padatta rupa tau, tetapi Ramadan hadir bagaimana mampu membimbing dan menuntun kita, sarekkuammengngi engkaki wedding sipakaraja, sipakalebbi, sipakatau padatta to rimancaji. Jadi sebagai penutup ceramah kami pada kesempatan malam ini, makkeda engka na engka sewa wettu sipabbicarai iyaro kalukue sibawa lawo. Jadi iyaro kalukue sipabbicarai sibawa lawo. Tisseng mapa yaseng lawo? Siapa to sisala bahasa Ugita di Soppeng, maiya ku Soppeng labu, lawo. Jadi sipabbicara kalukue sibawa lawo, makkedai kalukue, "E lawo, iya naseng muita. Beccu mupa tu, nacongari na tau. Iyako maloppo-loppo na matu, malolo na bakka na macoana, naimpe ka tau. Iyako de gaga pakkempe na runtu na kodong aro tau. Iya naseng tau, beccu mupa tau nacongari na. Na iya naseng iko lawo, beccuko, maloloko, matoako, de nengka mutarakka, tette mariawa. Bahkan mabiasa ko natenda tauwe, napuja tauwe, nasaba rapo ko tana. Iya gare mita beccu mupa tu, nacongari. De nametta pura makkeda makkuro kalukue, tappa engka punana dare jokka ri darenna. Tappa pole anging maraja. Taddenne iyaro buana. Na iyaro punna dare jokka ri darenna, melo mettoi mala kaluku sibawa lawo, nasaba melo lesu mulana mabbella lawo. Jadi iyaro punna dare, wettunna melo lesu nale kalukue, nalato lawo. Iyaro lawoe, nasaba malebba iyaro lawoe, nala napenre ri ulunna najujung. Iyaro kalukue engka paggattunna jadi nabiccang. Jokkani rewe bola. Jadi lawoe najujung, kalukue nabiccang. Ri tengnga laleng makkedai kalukue, "E lawo, silalona matu naseng mupakariawa, silalona matu naseng mutuna-tunaika, nasaba iya de nengka natarakkaka sidarajaku, iko mi bawang tuli matanre. Nameloka makkutana makkekkuangnge lawo, niga kira-kira matanre onronna? Iya ijujukka kaluku, iya iko ibiccang." Jadi de nette kaluku. Jadi skorna satu sama. Wettunna lettu punna bola ri bolana, iyaro kalukue tappa naddempereng tama bolana. Iyaro lawoe napacocok-cocok lesso kasi kaddeni. Jadi makkedasi lawoe, "Kaluku, niga kira-kira ipakalebbi? Iya ipalesso deceng-deceng ka na iko yaddempereng mako tama satu." De nette kaluku. Sisenna pura majjama-jama ibu-ibu ri bolana, ibu ni bella lawo, makkeda maneng iyaro to manre bella lawo, "Kessippa nasu yanre bella lawo, nyameppa. Massamuda, guys." Jadi makkedasi lawo, "E kaluku, sibawa mukitu naseng ri bella lawo, nasaba de mujaji mancaji bella lawo narekko de gaga kalukuna, nasaba melo pa isantang." Tapi asekku tu bawa narampe-rampe madeceng tau. De iteppu ko iko kaluku padahal sibawa mukil de bella. Jadi makkeda tu tomatoatta ena, alaki agguru ri assipabbicarangenna iye kaluku sibawa lawoe makkeda, de tu nawedding naripandang ente pada tau. Mungkin pada hari ini matanre derajatta, matanre abbatiretta, matanre pangkatta. Sehingga itu natunani padatta rupa tau. De nawedding makkeda yangga kaluku aleta, italawo manenni tau. Nasaba iya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa jadi memutar balik keadaan. Wedding jaji esso idi matanre tapi baja de naisseng. Boleh jadi pada hari ini engkaki nawereng asagenangeng Puang Allah Ta'ala, tetapi tidak ada jaminan besok sampai lusa. Oleh karena itu, sipakalebbiki, sipakarajaki, sipakatauki, enrengnge saling menghargai pada tata dipancaji. Mudah-mudahan dengan hadirnya Ramadan pada tahun ini, hadirki mabberjamaah, ini adalah merupakan pelajaran terbesar, yaitu Puang Allah Ta'ala, de'na pasisalai to matanre sibawa to maria, de'na pasisalai to peddi sibawa to sogi, enrengnge pejabat sibawa rakyat biasa. Oleh karena itu, tennapodowi engkaki wedding pakasse'i, ipadecengi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala dengan jalan ibadah. Yang kedua, tapakessingiwi assihubungetta padatta rupa tau dengan jalan muamalah, ibadah sosial, dan ibadah ritual. Mamuare engkaki napassalama Puang Allah Ta'ala, tuo ri lebo'na iyewe tanae, makkutoparo matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup demikian yang sempat kami sampaikan. Mamuare engkaki dapat barakka Puang Allah Ta'ala ri pada idi maneng. Lebih-lebih paha mancaji akkurungi, mancaji pangajari lao lalekku secara pribadi. Saya akhiri dengan ucapan, hidup kesepian tanpa kekasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi.